Extracto del diario de Glenn Duncan, 25 de diciembre de 1944. Han hecho un buen trabajo con mi Mustang. Y me alegro de volver a escena ahora que la División 101 aerotransportada no pasa por sus mejores momentos. El C-47 Skytrain es un pequeño avión de transporte muy importante para repartir suministros, pero en contraposición es muy lento. Mañana voy a tener que regañar a esos que lanzan la mercancía lejos del objetivo. Hay mucho de lo que preocuparse como para perder el tiempo con esos pilotos descuidados. Y seguro que las tropas de tierra piensan lo mismo que yo. Ametrallar a esos alemanes en tierra ha sido divertido, especialmente con ese Bf-109 G10 a mi cola. Para acabar conmigo, hace falta más que un piloto alemán de segunda.